รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย Our team believes that all forms of English are valid. We have been encouraging millions of Thais to speak out and have fun with English, which is a foreign language to most of us. We also believe that once you can get your point across, you have communicated with success. Our guests on the show have different levels of English, but one thing they have in common is the courage to give it a go. We don't aim at reaching perfection when it comes to using English. We just want to remind you that it's okay to make mistakes and learn from them. Sit back, relax, and enjoy the show. รองเท้าผ้าใบ Cloud Steppers by Clarks Love Every Step Hi guys สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะนี่คือรายการ Loukgolf English Room where you live laugh and learn รายการเรามันโจงครึ้มขึ้นทุกสัปดาห์เนาะโอเคได้เวลาที่เราจะมาดูอะไรดีๆใน English Daily ค่ะเรื่องราวของ English Daily ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของ quotes คำกล่าวที่สร้างแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์มากมายค่ะน้องเมย์ is going to join me เชิญน้องเมย์ค่ะมาเมย์ come onเมย์ hello come on hello hi แบบเติมหน้าเลย come on please sit down please okay you nervous ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะ We've been friends for how many years now กี่ปีละเป็นช่างหน้า5 years 5 years โอเคแล้วนี่เป็นการออกทีวีครั้งแรกที่ต้องพูดภาษาอังกฤษนะคะตื่นเต้นโอ้ลูกจับแปรงโอเควันนี้เริ่มมีโค้ดดีๆมาฝากกันลองดูค่ะ Calling someone fat doesn't make you any skinnier แปลสิ Calling someone fat doesn't make you any skinnier คืออะไรคือการไปเรียกคนอื่นว่าอ้วนมันก็ไม่ได้ทำให้เราทำไมให้เราผอมลงมันก็ไม่ทำให้เราผอมไปกว่านี้ที่สำคัญอันต่อไปค่ะพี่อ่านให้ฟัง Calling someone stupid doesn't make you any smarter คืออะไรเราไปบอกคนอื่นการไปเรียกคนอื่นว่าโง่ก็ทำไมไม่ทำให้เราฉลาดขึ้นเมื่อกี้ตวัดตามาฝั่งนี้เลยและ all you can do in life is try and solve the problem in front of you แปลว่าอะไรสิ่งที่เราทำได้ก็คือแค่ลองแล้วก็ solve the problem คือแก้อะไรแก้ปัญหาที่มันอยู่ตรงหน้าเราเท่านั้นดีไหมดีถ้าแปลออกโอเคน้องเมย์นี่ติดต่อได้ที่ไหนที่อยากแต่งหน้า0971174449ค่ะรู้นะ That's good Carry on อันนี้ยากเลยอ่ะมาตา join me This one is for you จาก The Theory of Everything There should be no boundary to human endeavor Go We are all different However bad life may seem There is always something you can do and succeed at Good While there's life There is hope เขาบอกว่า There should be no boundaries to human endeavor คืออะไรมันไม่ควรจะมีขีดจำกัดขอบเขตใดๆเลยต่อความเพียรพยายามของมนุษย์เราทุกคนเกิดมาแตกต่างกันแล้วก็ที่สำคัญมองประโยคนี้ However bad life may seem คืออะไรไม่ว่าชีวิตมันจะดูเหมือนว่ามันจะแย่แค่ไหน There is something you can do มันก็มีบางอย่างที่ทำไมเราสามารถทำได้ and succeed at ทำได้แล้วก็ทำสำเร็จด้วยและสุดท้ายก็บอกว่า while there is life there is hope เพราะอะไรขณะที่ยังมีชีวิตมันก็มีความหวังถูกมามอบไปกับทุกคนดีเหลือเกินขอบคุณผู้ช่วยสวยงามค่ะขอบคุณค่ะ thank you โอเคสำหรับความรู้นะคะในช่วง English Daily ในวันนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ Cloud Steppers by Clarks จ้ารองเท้าดีอยู่ตรงหน้าเรานะคะ Alright my brother is here please welcome พี่อนันดาค่ะคุณเปิดอย่างนี้เลย Hello Hi there Hi Is this too much Is it too much for you Is it too much
ตาย Yeah, is it too much? ใช่สวัสดีค่ะ Hi. สวัสดีครับ Can I give you a hug? Well, normally I hug people. Okay, You know, okay. can I do that? Yeah, okay. Okay, yeah, just. I'm a bit taken aback because you said you're gonna like Yeah. start with a lot of energy. I wasn't expecting that. Okay, you didn't expect that. How are you today? How are you? I'm a bit hungover, but I'm good. Okay. And what is that? What are you having? Oh, กินส้ม เป็นแขกคนแรกที่เข้ามาปุ๊บกินส้ม and that's the result คุณซูมไปที่เมล็ดหน่อยเลย คือรายการของเราบอกแล้วว่า it's spontaneous you know แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะ spontaneous ขนาดนี้นะครับ No, it's good. It's good. I love it. I'm sorry. No. Last night I had a friend over, and we'd not seen each other in a long time, so we just sat around, and we just caught up. You had a rough night. And I had a rough night. Yeah. So we looked at the time, and it's like, oh my God, it's 5 in the morning. I need to go to sleep. I got to work today. So thank you so much for being here. Oh, Well, we know it's my pleasure. how busy you are. Yeah, well, it depends. You know, I'm busy now Okay. because the film's finished and we're going through like the PR and all that. Okay. So I got to meet like a lot of people like yourself. Can you not touch me, please? I have a confession to make. คือที่ไม่ให้พี่แตะเพราะว่า No. เป็น No. virgin เหรอ No. I'm not a virgin, but I'm one of your fans. Really? You're not a virgin? I'm not. ดูแบบ very ที่นั่นดา เรียบร้อยมากเลย they know how much I admire you, so. Thank you so much. More. Please, make yourself at home. Now, correct me if I'm wrong. You grew up in Australia. No, I grew up in Bangkok. My father's Australian, so every summer, my father would send me to Australia for summer school and all that. So I spent a lot of time in Australia, but no, I didn't grow up. So you grew up here. I predominantly grew up in Bangkok, yes. Okay. But I moved around a lot because my dad was a photographer and a reporter. I traveled quite a bit with him. Okay. So when I think back, there's many different places, you know, like I spent a lot of time in India, in Nepal. I spent a lot of time in Phuket because my father used to have a magazine called Phuket Magazine. And so I spent a lot of time in Phuket as well. And how many languages can you speak? Just English and Thai. English and Thai. And I don't count Lao because Lao is like เหมือนภาษาไทย It's like Isan. But you can read Thai, right? No, I can't. You can't. So hang on. I'm truly embarrassed by that because my father gives me a lot of flack about this because he's always like, how do you, like after 20 years working in this industry, not be able to read Thai? Okay. So I have two people in my life that makes my world possible, you know. I have my driver who's also my driver, my gardener, my everything. And I have Nan, which is my assistant who reads me all of my scripts, including the scripts that we produce ourselves for our company. And she translates my dialogue into karaoke. Oh, okay. So which is like a very personal thing because I used to write it myself. And now that I โตขึ้นแล้วขี้เกียจแล้วก็ให้ Okay. ก็สอนให้แนนเขียนแทน So you can't live without them. Yeah, so these two people are like essential in my life. พี่กินส้มไปได้นะหนูชอบให้มีผู้ชายมานั่งกินส้มในรายการหนูแล้วเราก็คุยเรื่องชีวิตคุยเรื่องอะไรปรัชญาอะไรใดๆอย่างนี้นู่นนี่ Okay, how many films have you done? I just checked Wikipedia just recently. And I think it's like 30-something films. The reason I checked was because somebody questioned me about how many films of my own have I actually watched. And so it just started this curiosity for me. So I got on Wikipedia and I looked up the films that I'd been in, and then I went through each one and I was trying to figure out how many of these films I had actually watched. And out of the 30-something films that I've been in, I've watched from beginning to end maybe 2. So I've been in 30-something films. I've watched 2 films that I've been in. ไม่ชอบดูตัวเองไม่ยอมโทษทีโทษทีผมว่าแบบเอาไปซื้อส้มตำ
น่ากินเลยไหมให้มันจบๆมั้ยให้มันจบๆมั้ยกินทั้งทีก็กินแบบให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยไหมเอาเก้าอี้ออกไปเลยแล้วก็นั่งนี่เลยง่ายๆอ่ะ33เหรอ33 something 33 films okay of all the characters that you have played who is the most similar to you I would say the film that was essentially myself is Sabai Di Rom Paba that one was nearly like documentary documentary วงในเด็กสารคดี a documentary a lot of the dialogue was off the cuff and แบบเล่นสดในโมเมนต์นั้น so but that's not really how I prioritize the roles I take I try to avoid having the roles close to who I am in person actually I avoid exposing myself to the public in general like if there's no film that's in the cinema that's mine then usually I wouldn't take interviews or because we are honored No, it's not that. It's just that because as an actor, I feel like it's important for the audience to see the character as the character and not as myself. Like I love it when I travel and I have people come up to me and they say like, ดูสิลูกนี่ไงขุนพันธ์ or like ดูสิลูกเอ้ยอินทรีแดงอ้าวสวัสดีครับสร้างมอง you know and I love that because it's not about me. It's about the character. And all these characters, I mean, are believable. I failed at my job if somebody goes to the cinema and sees me and not the character. They're like, oh, yeah, and Ananda do this here. It's like I failed at presenting that character. Okay. Can you choose 3 English words to describe yourself for me? Right now? Yes, right now, like right now. Hungover. You're hungover. That's great. Okay, so you're hungover. The first word that comes to my mind is sabai, so I guess relaxed. Laid back. Yeah, laid back, and hedonist. Hedonist. Yeah. Okay. ไอเป็นแบบคนเสพสุขประมาณ Okay. สุขนิยมประมาณนั้นในเมื่อเราไม่ได้ปรง I accept life for what it is, and I want to like experience everything. I want to taste everything. I want to go everywhere, and once I get to a place where I find some kind of higher meaning or understanding. We can talk about that when I get there. Okay. But in midst journey at the moment. So yeah, hedonist is part of who I am. Are you an introvert? I am by nature an introvert, but by profession, no, I'm extrovert. Like obviously, I'm here speaking about myself, which is a bit ironic because. ironic ภาษาไทยพูดยังไง ironically อย่างผมเป็น introvert แต่ด้วยอาชีพผมเป็น extrovert ซึ่งมัน ironic ที่ขัดกับสิ่งที่มันควรจะเป็นใช่อย่างหน้าตลกก็คือ well, I think that's fine ironically อย่างหน้าตลกก็คือ ironically I work in a profession that requires me to be an extrovert I'm trying and learning to be an introvert Are you an extrovert? No, I don't know because we'll talk more about me being an extrovert, okay? After the break เราจะมาดูกันว่าคนอย่างลูกกอล์ฟเป็น extrovert หรือเป็น introvert นะคะส่วนใครที่กำลังงงว่า extrovert คืออะไรเปิดพจนานุกรมด่วนนะคะพักสักครู่ค่ะ yeah รองเท้าผ้าใบ Cloud Steppers by Clarks Love Every Step Alright, we're back, yeah. แต่มาชอบอยากจะจ้างไปอยู่ที่บ้านแบบไว้ปลุกทุกเช้าอย่างเงี้ยใช่เนาะ like อนันดาเปิดประตูมาแบบแบบ he's awake แบบอย่างเงี้ยดีมาก he made it through the night ดีมากแบบตอนเช้าแบบพี่จอย rise and shine อย่างเงี้ยพี่จอยฟื้นแล้ว now who is พี่จอย please it's you right that's your name well it's Bak Joy it's just a nickname that my mom gave me because when I was younger I was very thin, so I was Bak Joy, which is Pom, Jong Joy. And my younger brother is Bak Tui.
so จ่องจ่อยตุยนุ้ย Okay. so it's just ภาษาลาว for แบบ Okay. joy is just skinny Okay. Tui is what? Okay. And in Thailand, because everybody feels like if your name is more than one syllable, it's like hard to say. It's like อนันดายาวเกินไป Okay. so ก็ต้องแบบเขาก็มีชื่อให้ผมได้ไปหมดบางคนก็ดานันอนันต์ 2 พยางค์ 2 syllables ก็มีแบบคุณอนันต์คะอะไรเงี้ย Okay. นันดานันนี่ Okay. Oh, Nani, that's cute. Nani. เพื่อนบางคน they call me Mandy. Mandy. It's just like I don't know how it comes about. Back to my question. Am I an extrovert? I think I am an extrovert. I'm very expressive. เวลาใครที่ไม่รู้ว่าคนไหนเป็น extrovert เนี่ยคุณจะดูค่อนข้างง่าย I think I'm easy to read. When I'm happy, you can tell that I'm happy, and when I'm sad, you can tell that I'm sad. And I love socializing with people. คือเป็นคนที่แบบทุกคนสวัสดี hi. I have no problem with that, you see. แต่ทำไมลูกกอล์ฟกำลังต้องเรียนรู้ที่จะเป็น introvert มากขึ้นรู้ป่ะ Because my partner Paul, he's British. He is an introvert, and he's quiet, Well, quiet. you can't both be introverts and nothing would happen. เป็นแบบการคบกันที่น่าเบื่อมากอะไรเงี้ยเจอกันตอนเช้าอ้าวเป็นไงเธอโอเคแล้วก็แล้วก็เท่านั้นใช่จริงได้เวลา introvert อยู่ด้วยกันน่ะนั่งดูแมวดูยอดหญ้าดูใบไม้ but he sort of makes me realize the importance of silence you know what I mean the importance of being with myself แต่มันมีคำหนึ่งที่ดีมากเลยนะที่เด็กๆเอาไปใช้ได้ก็คือคำว่า ambivert introvert เนี่ยก็คือขั้วสุดของฝั่งเงียบ extrovert ก็คือเป็นเหมือนขั้วสุดของฝั่งแบบวู้ฮู้ ambivert อยู่ตรงกลางได้คำใหม่เว้ยโอเคตายได้มาเรียนภาษาอังกฤษด้วยวันนี้ไม่เคยได้ยินเลย ambivert now let's talk about your new film โอเคสิงสู่เพราะว่าเมื่อกี้มาตาเนี่ยน้องมาตาบอกว่าวันนี้พี่อนันต์จะมาโปรโมทหนังเรื่องสมสู่ and I was like what really on my show that's the story of my life สมสู่จริง she told me that and I was like มาตา that's wrong come on now what is Sing Su about it's a film that happens in just one night it's about this cultก็คือลัทธิ right the film doesn't get so much into that side of the cult it's just about one night in this cult where the head of the cult gets possessed the head of the cult is my mother in the film so Naimeh is her name everybody calls her Naimeh so everybody's trying to find out how Naimeh got possessed and who possessed Naimeh possess ก็คือสิงสู่นี่แหละครอบครองไปครอบงำนี้so the whole concept is essentially it revolves around the idea of like a whodunit. Wow, who's the spirit? And then as you delve deeper into the film, you become curious about like the backstory of each character because it's not just about who's being possessed, it's also about the connection between the different characters. Because everything happens in one night, but you can feel like, okay, this character has some issue with this character. And as the film develops, you start to find out, oh, this character is betraying this character, and actually this one's not so innocent, and at the same time the spirit keeps moving around, and then you have to figure out like how many spirits there are, and in a way the spirit is just a catalyst for the characters to find the truth. You know, is it scary? Oh yes, of course. It's more like haunting หลอนใช่ haunting มันจะเล่นกับจินตนาการของคน The funniest thing is I was shooting a behind the scenes video for the film and they said like can you introduce yourself and your character I was like สวัสดีครับผมอนันต์ Bringham นะครับ and I forgot the name of my character I had to like พี่ครับโทษทีผมตัวละครผมชื่ออะไร When we wrap up the shoot I usually just everything that's that character I just you let go of that character มันลกสมองแล้วมันมีไหม Are there any characters that that don't go away that tend to stay for a while I used to internalize a lot of things not just the characters but like a lot of my emotions and the issues around in my life and it just led to like a lot of stress I had insomnia it's just part of my process like I'll go through a shoot once we wrap จบแต่ช่วงเวลาที่ถ่ายเนี่ย
จะเก็บไว้ตลอด Okay. I'll keep the character Okay, like okay, throughout. okay. That's also part of the reason why I don't watch any of my films because I feel like the process is over. My job is done. I don't know why I would go in and analyze myself and I just want to move forward. And your character is dead, right? Dead, right. So Dead is a character that's going through some personal issues himself with his family life, with his personal life, his romantic life. You could say he's one of the more talented people in this cult when it comes to วิชา ศาสตร์ด้านมืด like the dark arts. Yes. A lot of the characters rely on him to figure out what's going on. As the film develops, you start to find out there's something darker about Dead. Okay. You know. You have to watch the film. ต้องไปดู Are you a superstitious person? No. Have you ever seen a ghost? I have one ghost story. Yes. When I was shooting the film Shutter, I was going through this existential crisis period where I had insomnia, I couldn't sleep, so I'd get the crew to find me a hotel close to the location we were shooting. So, and we're shooting in like these weird locations on the outskirts of Bangkok. So they'd put me up in like these like old like in the middle of nowhere hotels, you know, that you'd โรงแรมที่คนเห็นนะแล้วก็แบบก็คือถ้าขับผ่านแล้วผีมันคงอยู่ที่นั่นน่ะ It's like straight out of the movies, you know. There's like the whole hotel is like has one reception and one แม่บ้าน Okay. They'd always put me in the suite. They're like, oh, nobody's here, just take the suite. Okay. It's a huge room. ดูเหมือนเป็นต้นเรื่องของหนังสยองขวัญอะพอไปเช็คอินปุ๊บก็เนี่ยห้องว่างพอดีคุณนันดามาเข้าเลยห้องสวีทใช่ exactly. It's เป็นอย่างนั้นเลยบรรยากาศอย่างนั้นเลยใช่แล้ว But because I'm not superstitious, I don't believe in ghosts. I'm like, oh my god, ไม่เป็นไรเว้ยก็อยู่เนี่ยแหละ But it's a big room. มันก็ you feel quite small in this room. And I just, you know, when you sleep and you feel like you're aware that you're sleeping, so you're not like 100% like asleep. Like I felt like I was having a nightmare or something like that. So I woke up, and so I never sleep with any lights on. It was very dark. And I remember waking up, and so I was stressed, I guess, you know. I woke up and I was sweating and I was breathing quite heavy. So I was just trying to calm down, and I was looking for a focus point in the room, just so that I could just like calm down. So I looked towards the window where there was a bit of light. I felt like I could see there was somebody in the room. Okay. It's just a shadow that looks like somebody standing. At that moment. Yeah. It just felt like there's somebody standing by the curtain. I was tired and I needed to get up early, and I was like, screw it. My mind's just playing tricks on me. Went back to sleep. That's it. So I went back to sleep, and I was at the edge of the bed on my side, and same thing, restless. I felt like I was having a nightmare. And so I woke up again. And this time I was at the edge of the bed, and I woke up and literally like arm's length from me, there was somebody kneeling by the bed. It was dark, so it was like just a shadow, but it just felt like somebody like kneeling and just moving around like this. And so I was stuck there in shock because like ให้เป็นผีหรือไม่ผี you're gonna be shocked, right? If there's somebody by your bed, right? Yeah, I was stuck there. It felt like forever. I just stuck there and I couldn't move. And โมเมนต์ผีอำอย่างนี้โมเมนต์อย่างนั้น exactly. There you go. So I'd never like encountered ผีมาก่อนในชีวิต right? I was stuck there for it felt like at least 15 minutes. แบบนานอะแบบนานมาก Okay. แล้วก็อึดอัดนี่ก็ไม่ไปไหน นี่ก็อยู่นั่น that thing just stay there ก็อยู่อย่างนั้นเราก็อยู่อย่างนี้จ้องอยู่แบบพยายามจะขยับไม่ได้ and then finally my alarm went off ไม่ใช่ alarm ไอ้ morning call โทรศัพท์แรงใช่ไหมแล้วก็ขยับได้ก็มือไปเปิดไฟเปิดไฟแล้วก็รับโทรศัพท์เขาว่า6:30แล้วนะคะอะไร Okay. of course เปิดไฟก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหม so I turned on the light แล้วก็
Oh, okay. Okay. So it was in a daze. Like I just had no idea what happened, and it made me question a lot of things about what I believed in and so on. Because it felt as real as it gets. It wasn't like แบบกลัวแบบต้องรีบวิ่งออกจากห้อง It's not that kind of feeling. It was just like blur. It's like that what just happened kind of feeling. So I took a shower and I ก็แบบค่อยๆแบบไต่ตองว่า เกิดอะไรขึ้น You were contemplating and stuff. What just happened? And then I went to set and I was like, should I ask people about this? Should I tell people about this? Okay. And then finally I had to say something. Okay. So I was like, hey, this happened, and they said like ผีอ้ำไง I was like, what? And they explained like, oh, ผีอ้ำ is นี้มันเหมือนแบบขยับไม่ได้มีคนมาทับ or something like that. It's like, oh, I guess that's how it. I felt. But then a year later I debunked it. เป็นยังไงเร็ว I was watching some like sci-fi channel. So I was watching this program about alien abductions. And I was listening to some of the stories these abductees were telling. I was like, that's exactly my story. They're like, oh, I woke up and I felt like I could see shadows around me and I couldn't move. And somebody was doing something to me, and I was like, well, that's ผีอ้ำ ผีอ้ำเลยไอ้พวกที่แบบถูกเอเลี่ยน ถูกลักพาตัวไปอะ ผีอ้ำชัดๆเลยแบบ เอเลี่ยนไม่ได้มา คือแบบผีอ้ำ And I looked further into it, and there's this condition called sleep paralysis. Okay. Your body can physically wake up while you're asleep, but you're still dreaming. So you're still in your dream, but your eyes are open so you can see around you, but your mind thinks you're still asleep. So when you sleep, your body like secretes a certain something that keeps you paralyzed. Because like if that doesn't happen, then this is the condition of people who sleepwalk and so on. Like not every time you dream that you're climbing a mountain, you don't climb out of your bedroom window or something like that. Okay. Your eyes see your environment, but you're still dreaming. So you still see the things in your dream. Okay. And at the same time you can't move. Okay. And it's quite a scary feeling. That's complicated. Okay, so I prefer calling it ผีอ้ำนะ ก็ใช่คนไทยก็เรียกว่าผีอ้ำ ผีอ้ำ หลังก็แบบเป็นเอเลี่ยนมาลักพาตัว วิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้ sleep อะไร paralysis. Yeah, okay, I prefer ผีอ้ำนะ I have more questions for you. Okay, และนี่คือ speedy quiz. What do you tend to spend the most time on daily? Podcast. What type of movie would you immediately agree to act in? Anything that's different from who I am. The thing that frustrates you the most? Traffic. Okay, the perfect bike or the perfect girl? Perfect girl. The personality trait you find most attractive in a girl? Kindness. What do you think could cause the end of the world? Hatred. What about Thai people is most difficult to change? เรื่องอาหาร Okay. Food. Okay, what is your biggest fear? Anxiety. Okay, that was it. Thank you. Okay, let's go for a quick break now. Okay, ได้เวลาไปพักนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาคุยถึงโรงแรมที่หนึ่งที่ดิฉันชอบมากพักสักครู่ค่ะ Alright, we're back. พี่หนูพยายามแบบพูดเป็นแบบพี่ไงคำคามหน่อยขออีกรอบได้ไหมไม่ได้เลย Alright, we're back. Yeah ต้องอย่างงี้ Okay. I love it. Can we quickly talk about your hotel? It never grows old, man. No. อีกทีแล้ว Even the producer has to do that. Even the producer has to do that. ชอบมากเลยมันแบบlike a good pick me up จริงๆ Yeah. Go on, sorry. เมื่อกี้พี่อนันดาบอกว่าเราอยู่เมืองไทยเราจะต้องมีความ thick skin. ใช่ Why is that? Do we have the same word in Thai? หน้าหนังหนาได้หน้าบางเรามี thin skin หน้าบาง It's the exact same meaning. หน้าหนาอย่างเงี้ยได้ No, it's just that like I was saying to you like ไม่หน้าด้านนั่นมันคือแบบ นั่นคนละอย่าง นั่นคือ I don't care แบบนี้แต่ว่า thick skin คือต้องหนังหนานิดนึงคุณคือit's just normal
Thai people to mind my language, talk. It's just part of our culture. We like to be straightforward. We can be quite racist. We can be quite sexist. rude We can be quite rude. You know, like, but the thing is, it doesn't really come with animosity. Like if we look at racism like elsewhere, I feel like it comes with a certain animosity where like there's negative intentions towards a certain race or certain person. Where in Thailand we're like, you know, yeah, like we were saying, like, hey, check I went, you know. เหมือนไม่รู้ว่าที่พูดมันผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ come on man, we have like อะไรอย่างเงี้ย ไอ้แขกไอ้ฝรั่งไอ้เจ๊ก Everything. It's not exactly like PC แต่ว่า เข้าใจ PC ก็ politically correct ใช่ไหมฮะ Yeah, so yeah. Because we don't have that negative intention, generally speaking, it's you can get away with it, which I love about Thai culture. You know, like you should be thick-skinned. You know, you should be able to like speak your mind, and whether it be negative, positive. You know. Can we talk about your hotel the love of your life ใช่ไหมโฮเทลยาหยีไง I'm actually going tomorrow. I'm so happy. Okay. เพิ่งรู้ว่าว่าง What makes Hotel Yayi unique? I wouldn't go so far as to say it's unique, but I would say it's just something special to me. It started off as this plot of land that was an old coffee shop guest house that belonged to my business partner's friend. He wanted to sell the land. And so my business partner told him, "Sang townhouse, we should build something here." He then hired the person who built my house in Chiang Mai to design these townhouses. And as the townhouses were being built, it was a row of 8. My business partner, because I'd just moved to Chiang Mai at that point, so my business partner then tells him that I want to buy half the townhouses. So my business partner is like บ้าจี้แบบคนชวนทำอะไรเขาก็ไปทำ my business partner, she was like, okay, well, townhouse, and then it became like flat, Okay. apartment อะไรไม่รู้มันเปลี่ยนไปเรื่อย and so I went in like 1 year into the process, and I was like, so what do you want to turn this into? And it's like ยังไม่รู้ just สร้างไปก่อน I'm a bit of a perfectionist, right? So if I feel things are not being done the right way, then I just can't help myself to like get involved, and I'm a very detailed person. And so I just got involved, and then bit by bit, it just became something, you know. Okay. And then it became quite personal. And I felt like we couldn't just like ปล่อยให้มันเป็นแบบแฟดทั่วไปหรืออะไรเงี้ย So I decided let's do something properly, and it became a hotel. And the reason why I call it Hotel Yayi because it comes from, is derived from Yod Yayi. The hotel was built from my passion and my love, so I felt like it needed a name that reflected that feeling. The way I think of the hotel, or the reason why it's there, is like a love letter to somebody I love. ถ้าสมมติเราจะสร้างอะไรให้กับคนที่เรารักก็คือเป็นโรงแรมอันนี้ so that's why it's called Yayi. And as we all know, there are hundreds of hotels in Chiang Mai, right? I'm going to show you how much I love you. Okay, there are hundreds of hotels in Chiang Mai. Is that you? ใช่ Oh wow. เชียงใหม่เนี่ยมีโรงแรมเป็นร้อย So you've been went up to the there to rooftop. work. I Okay, went there thank to you. work. ผู้ช่วยถามว่าอยู่ที่ไหนจะพักที่ไหนมีเป็นร้อยเป็นพันหนูแบบโฮเทลยาหยีหนูไปเพราะอยากเจอพี่แค่นั้นแหละ I was there waiting for you on the rooftop รอพี่อยู่บนเนี่ยดาดฟ้ารอไปยุงจะหนูอยู่แล้ว and I gave up okay วันหลังก็โทรมาก่อนสิง่ายกว่าเยอะเลย ก็ไปดักกูกะว่าจะเจอ anyway we found some pictures okay before we learn something can I sit here เราเจอรูปพี่ช่วยอธิบายหน่อยว่า what happened that day น่าจะไปแถวม่อนแจ่ม so I was in ม่อนแจ่ม and I just borrowed my friend's bike. It was just like a nice view, and my friend asked me to like, if you borrow the bike, can you please post a picture of
of the bikes. Okay. So that's why that. สมดุลพี่ดีเหมือนกันนะการอยู่ท่านั้นบนรถนั้นน่ะโอ้ยอันนี้ปกติมากเคยจำได้อยู่ที่เชียงใหม่ดึกๆคืนหนึ่งแล้วก็แบบขี้เกียจกลับบ้านก็นอนหนีอยู่ข้างทางคุณนันดาเหรอใช่แล้วก็คนก็แบบเดินผ่านแบบ Okay next picture อ๋อนี่มันเป็นที่ศรีลังกาเป็นเทศกาล This is the elephant festival in Sri Lanka. Okay. So once a year they have like this annual elephant festival. Okay. Where they parade all the elephants. So like right behind my head you can just see like the elephant back there. With the lights. Okay. So they decorate the elephants. Last one. What's going on? This is in Bali. Okay. I think this is just my version of Tarzan, I think. Okay. ก็ไม่ได้ใส่อะไรจริงๆกำลังสนุกเกินไปมั้ง Okay. รูปนี้ก็ดูไม่ introvert เท่าไหร่นี่ก็ extrovert นิดนึง Okay now let's learn something Okay you chose this song ได้เวลาจะมาเรียนรู้เพลงกันวันนี้พี่อนันดามาเป็นครูแปลเพลงนี้ให้นะคะ Tears Dry On Darren โอ้โหเอาเพลงยากมาเลยเว้ยมาลองฟังกัน Amy Winehouse แด่นางหน่อยนะคะ All I can ever be to you is the darkness that we know and this regret I got accustomed to. Yeah. Once was the ride when we were at our height, waiting for you in the hotel at night. Stop that. All I can ever be to you is the darkness that we know. ก็คือว่าสิ่งที่ฉันนี่คืออะไรสิ่งที่ฉันเป็นได้สำหรับคุณน่ะฉันได้เป็นความมืดที่เรารู้จักกันคือหมายถึงว่าตัวฉันอาจจะไม่ได้เหมาะคุณมั้งฉันเข้ามาในชีวิตคุณก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น and this regret I've got accustomed to คือเป็นความเสียใจที่ฉันต้องได้ชินกับมันไปแล้วอ่ะเขาคบคนนี้เขารู้นะว่าเขาเสียใจแต่ว่าเขาชินกับมันไปแล้วเพราะว่าจริงๆเรื่องราวคือเขา they broke up many times ต้องเข้าใจนัยยะก่อนว่ามันเป็นเพลงที่เขาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าออกชีวิตเขาแล้วเขากลายเป็นแบบชินกับความเจ็บปวดอะไรบางอย่างแล้วเขาแค่คำควรถึงช่วงเวลาหนึ่งที่แบบเขาชินกับความมืดอะไรบางอย่างเขาเขียนเพลงเกี่ยวกับอย่างเงี้ยเรื่องราวความสัมพันธ์ของเขาเองซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราค่ะขอโทษเขาเรียกว่าอะไรไม่ที่บอกไงบางทีแบบไปฟังไม่เห็นเข้าใจเลย it's not about you ไงต่อก็คือครั้งหนึ่ง once it was so right ก็คือครั้งหนึ่งมันดีมากมันถูกต้องมาก when we were at our height ก็คือตอนเราอยู่ในจุดที่สูงสุดของเราสองคน height มันก็สองความหมายความสูงนี้ใช่ไหมความสูงแต่ว่าจุดดีที่สุดของการคบกันของเขา waiting for you in the hotel at night ก็คือเขาก็แค่พูดถึงรอเธออะไรอย่างงี้คือเขาชินกับการที่ต้องรอเธอแบบตอนดึกดื่นอะไรเงี้ยนี่คืออะไร I knew I hadn't met my match คือฉันรู้ว่าตอนนั้นน่ะคือฉันไม่ได้เจอคู่แท้ของฉันหรอกหมายความว่าฉันรู้ว่าเธอก็ไม่ใช่คนนั้นหรอกอย่างเงี้ยซึ่งมันมี2ความหมายด้วย met my match ก็คือมันมีความหมายตรงที่ว่า you know when this is my match อ่ะมันไม่ใช่แค่คู่อย่างเดียวแต่ว่าเป็นคนที่สู้กับเราได้อะmet my match มันเหมือนกับเราสามารถเอาไปใช้ในเชิงกีฬาเขาอย่าง he's your matchใช่อย่างเงี้ยเราแมทช์กันหรือว่าเรา met my match because match มันก็เป็นการแข่งเหมือนกันได้ด้วยโอเค but every moment we could snatch อันนี้ข้ามมาแต่ตรงนี้ I don't know why I got so attached หมายความว่าไม่รู้เลยว่าทำไมฉันถึงติดกับเธอประมาณนี้ได้ป่ะพี่ใช่แต่ท่อนนี้เขาบอกว่า it's my responsibility หมายความว่าแต่ฉันไม่โทษเธอนะมันเป็นความผิดฉันเองความรับผิดชอบของฉันเองโอเค and you don't owe nothing to me ก็คือเธอไม่ได้แบบต้องทำอะไรให้ฉันเธอไม่ได้ติดหนี้อะไรฉันเลยคือที่ฉันไปรักเธอที่แบบนี้ it's my responsibility แต่อะไร but to walk away I have no capacity หมายความว่าแต่การที่ฉันจะเดินออกไปจากเธอฉันก็ทำไม่ได้ I have no capacity ฉันไม่มีพื้นที่ในเหมือนจิตใจที่จะคือออกไม่ได้ออกไม่ได้ถูกป่ะนี่คือออกไม่ได้แต่พอเธอไงฟังไปค่ะ I knew I had him at my match but every moment we get snatched I don't know why I got so attached it's my responsibility You don't owe nothing to me but to walk away I have no capacity But he walks away The sun goes down
He takes the day but I'm broke and you away in this blue shade my tears dry on their road เราให้แค่นี้เลย He walks away คืออะไรพี่เมื่อเขาเดินจากไป The sun goes down คือมันคือท่อนนี้มันจะค่อนข้างปลงนิดหนึ่งคือเขาพูดถึงว่าแบบผู้ชายคนหนึ่งที่เขาก็เดินไปพระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าเนี่ยเขาเดินจากไปเหมือนพระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าเขา he takes the day but I'm grown คือมันเหมือน the sun goes down ใช่ไหมคือกลางวันเป็นของเขาคือเขาแค่พูดถึงว่าพระอาทิตย์ลงไปกลางวันเป็นของเขาไปแล้วแต่พระอาทิตย์ตกไปแล้วแต่ตอนนี้ฉันโตแล้วand in your way ก็คือหมายถึงเขาพูดถึงโดยรวมก็คือ in your way อะไรเงี้ยในทางของพวกเรา in this blue shade ก็เป็นมันเป็นนัยยะของอารมณ์ที่ blue เศร้าอย่างนี้ blue ก็เป็นเฉดสี blue อยู่แล้ว shade ก็ล่มใช่ไหมฮะถูกปะเป็นสี blue ที่อยู่ในที่ล่มสุดท้าย my tears dry on their own สุดท้ายน้ำตาของฉันแห้งเองก็เป็นเพลงone of my favorite songs such a meaningful song okay มีเพลงหนึ่งผมอกหักแล้วแบบเวอร์มากเอาลิริกส่งให้ผู้หญิงรอพี่มีโมเมนต์นั้นด้วยมีส่งลิริกยากนึกกลับไปก็อายนิดหนึ่งที่ผู้หญิงไม่ตอบก็เพราะผู้หญิงแปลไม่ออกหรือเปล่ามันยากงงเป็นไรเยอะป่ะเนี่ยโอเคคุณเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่นเกมกันนะคะเนื้อหาเราไม่มีอะไรแล้วนะคะพักสักครู่จากไปแล้วพักเลยOkay, let's play. Yeah, เลิกเห็นไหมมาเริ่ม let's play. Okay, now we're gonna play. Guru travel. Let's play that. I don't know what we're playing. We're gonna play. Yeah, Guru travel. Guru travel นะ Guru travel. Okay. Which of the following provinces are closest to Bangkok? เราต้องเรียงให้เรียงว่าอันไหนใกล้กรุงเทพที่สุด So we have สตูลนะฮะ we have ลำพูนแก้วเขียนเป็นคำเลยแค่เบอร์อย่างเดียวเบอร์ก็ได้แล้ว we have อุตรดิตถ์อำนาจเจริญนครพนม Oh my god let's begin ไป 1 2 3 go so we have Bangkok โหอันแรกใกล้กรุงเทพพี่นาไม่ต้องเครียดนะเครียดสิวะมั่วอยู่เนี่ย come on I think can you drive to ตราดมั่วอย่างเดียวนี่มาละได้ละไปเริ่ม so the way my logic is อันที่ไม่รู้เอาขึ้นมาก่อน why is that นึกไม่ออกว่าอำนาจเจริญอยู่ไหนวะไม่รู้ขึ้นก่อนเลยพร้อมนะนี่แค่นี้เลยนะ the first อันแรกลูกกอล์ฟคือตราดI think you can drive to Trad. Well, I think. Okay, I think. No, I'm not sure. I don't know where Amnat Jaran is, so I put it first. มาดูเฉลยเลยไม่มีทางที่เราจะรู้หรอกไป1 2สระแก้วค่ะว้ายอันแรกสระแก้วหนูใกล้ไปอันแรกอันต่อไปคืออะไรอันที่2ผิดอุ้ยอันแรกคืออะไรนะสระแก้วนี่พี่หนูสลับกันแค่นี้คุณพี่นี่ไงเอาได้There you go. No ผิดคือผิดอยู่ดีอ่ะต่อมาคืออุตรดิตถ์ค่ะอุตรดิตถ์คือโอเค5นี่5ผิดครับเอาเป็นว่าผิดหมดอ่ะผิดหมดวันนี้ถือว่าแบบเราได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันค่ะจบสตูลจ้าโอเคถูก1 อันเย้not bad 1 ใน 7ได้1 แต้มโอเคฝากเป็นบทเรียนให้คิดแล้วกันนะคะว่านะคะ some days you succeed some days you fail okay and we fail today it's part of life simple as that okay จบไหมคะอย่าบ่นนะคะ it's part of life simple as that okay พี่อนันดาวันนี้ขอบคุณมากๆที่มานะคะ of course my pleasure ฝากผลงานอีกสักครั้งได้ไหม it's quite a special project this one's strangely quite a personal project for many different reasons because of all the people involved a lot of people I've worked with before If you're into horror films, you should not miss this one. Can I ask you one last question before I let you go? Of course. What is the importance of listening to yourself? What is the importance of listening to yourself? That's
tough one because sometimes you shouldn't listen to yourself. Sometimes you have the wrong advice. I think it's more about taking pause, take a moment, because I think a lot of people can be like or we can all be quite reactionary. And I think it's important just to take a step back, listen to yourself, and have a bit of perspective of what's happening around you at the moment. Okay. และนั่นคือทั้งหมดนะของรายการลูกกอล์ฟซิงเกิลชูมในวันนี้นะคะรายการเราเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่พี่อนันดามาเยือนในวันนี้นะคะกลับมาเจอกันใหม่นะคะที่เก่าเวลาเดิมนะคะทาง GMM 25 สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ดูจบก็อย่าลืมนะคะกดแชร์ต่อทันทีนะคะวันนี้นะคะ Have a fabulous day ลาแล้วสวัสดีค่ะบายสวัสดีค่ะบาย Listen carefully and repeat after me. Documentary, introvert, extrovert, perspective. I find out what I have to do like daily. Like I found out about this today. Like 2 hours ago. รู้ว่าต้องมารายการนี้ Yeah, that's good though. That's good though. เป็นเรื่องราวของการอยู่กับปัจจุบันแบบจริงๆ โอเคคุณถ้าชอบพวกเราถูกใจพวกเรานะฮะอย่าลืมนะคะกด subscribe GMM 25 Thailand ค่ะ